פיין, אונז האלט מיר דא דף נ ו עמוד א' די משנה. בעצם די בלאט היינט, אונז גיימיר אדורך גיין אבער דאס איז פעסטע juicy סוגיות. לאמיר זעהן. היו שניים מעידים אותו שאכלה שלש שנים. סאו יעדע איינער מ'קען די קאנצעפט פון עדים זוממין, right? So אויב ס'קומען, איז די ערשטע הלכה איז גאנץ straightforward, אז אויב עדים זענען מעיד אז איינער האט דא געגעסן שני חזקות, basically וואס זיי האבן de facto דא געטון איז אוועקגענומען די פעלד פון פון יענעמ'ס possession, פון די פון די באלעבאס, ס'איז געווען שקר, ונמצאו זוממין משלמין לו את הכל. Okay, דאס איז basic עדים זוממין. אז היות דו האסט יעצט דא געוואלט אוועק נעמען פון איינעם נישט גערעכט א פעלד וואס ווערט א מיליאן דאלער, איז איז דעמאלטס דארפסטו אים צאלן א מיליאן דאלער. להדם די גאנצע מעשה. צוויי עדים זענען געקומען אז איך האב געוואוינט אין דיין הויז לעצטע דריי יאר. נישט נאך דריי יאר. די מעשה איז קיינמאל נישט געשען. איז קומען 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 צוויי אנדערע עדים זאגן דריי יאר האבן מיר אים געזען. אונז זעמיר געווען צוויי פילע יאר אין פארטא ריקא, דו ביסט בכלל נישט געווען די לעצטע צוויי יאר דא. איז אויב אזוי וואס דרייסטו א קאפ? און ממילא איז אויב אזוי וואס האב איך געוואלט מפסיד זיין דיין דאס? וויפיל איז עס ווערט? כך וכך דארף איך דיר צאלן וויפיל דיין הויז איז ווערט. איז ווי אזוי טוט מען אזא זאך? fifty fifty, יא מ'נעמט דאך די צוויי עדים, fifty fifty. יעצט, שניים בראשונה שניים בשניה שניים בשלישית, משלשין ביניהם. So basically, די משנה דא שטעלט אוועק א געוויסע הלכה, יעצט עדים זוממין זענען נאר חייב אין אופן ווי זיי האבן יענעם מחייב געווען געלט. אין א אופן ווי יענער וואלט נישט געקענט מחייב זיין געלט, למשל א עד אחד. מ'קען נישט מזים זיין א עד אחד. ווייל עד אחד קען נישט מוציא זיין ממון. Right? דאס איז דאס איז ס'איז איינער ביי חשוב אזוי מ'זעט די גמרא אנהייב עמוד צו זאגט. So די גמרא די משנה דא בעצם שטעלט אוועק און די גמרא וועט זיין busy מיט די הלכה זייער א זייער א וויכטיגע הלכה. דא basically די גמרא זאגט אזוי וואס איז אויב איז דא דריי groups פון עדים? איינער זאגט תשפ א, איינער זאגט תשפ ב, איינער זאגט תשפ ג. מיינט וואס הייסט איינער? איין כת, יא? איין כת פ א', איין כת פ ב', איין כת פ ג'. יעצט זאגט די, יעצט זענען זיי אלע ניזום געווארן, יעצט ווי אזוי וואלט זיך ווען established דא א חזקת שלש שנים? דורך דעם וואס בית דין מאכט one plus one plus one איז equals three, right? איז בעצם one plus one plus one equals one אין אזא case. ממש אזוי ווי די Trinity. Meaning one plus one plus one equals one אז דו האסט דא דריי אנדערע כותים, און די אלע דריי שטעלן זיך בעצם צאם צו זאגן איין עדות, ווייל דורך אלע דריי קומט אויס איין חזקת שלש שנים, וועגן דעם איז איז און וואס איז געשען איז אז בית דין האט אנגענומען זייער עדות, און יעצט האט מען גע transfer ט די ownership פון די פעלד פון איינער צום צווייטן. יעצט איז מען זיי אלע מזים, איז מען זיי אלע מזים דארפן זיי אלע דריי צאלן, אלע זעקס basically דארפן דא צאלן יעצט, אלע זעקס דארפן צאלן די ווערט פון די פעלד, יעצט פיין, לאמיר זען. שניים בראשונה שניים בשניה שניים בשלישית, משלשין ביניהם, איז מ'ציילט די געלט אויף דריי און יעדע group וועט דארפן צאלן א דריטל פון די value. פיין, האבן מיר דאך יעצט established אז מ'קען זאגן, מ'קען מ'קען אוועקשטעלן א חזקה דורך דריי אנדערע groups פון עדים וואס זאגן אויף דריי אנדערע יאר, פארשטייט זיך די יארן דארפן זיין איינער נאכן צווייטן, אבער מ'קען אזוי establish ן א חזקה. איז דאס בעצם שטעלט אוועק די חידוש פון די נעקסטע הלכה, אז אפילו שלושה אחים ואחד מצטרף עמהם הרי אלו שלש עדות ואין צריכות להזמין. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אז אונז האבן דאך יעצט established אז מ'קען זאגן א חזקה, מ'קען אוועקשטעלן א חזקה פון פ' א' איין group, פ' ב' איין group, פ' ג' איין group. איז די דריי groups זענען דריי אנדערע כיתה עדים. איז די הלכה איז אז צוויי עדים טארן נישט זיין קרובים איינער צום צווייטן. Okay, so דאס איז א ראובן און שמעון זענען ברידערס, וואס זייער ironic, די most common עדים וואס אונז קען מיר אייביג איז ראובן און שמעון, אבער למעשה מ'דארף וויסן אז ראובן און שמעון זענען פסול'ע עדות, זיי זענען ברידערס, און so ברידערס זענען פסול'ע עדות לאמיר זאגן. So יעצט דא דא דריי ברידערס, ראובן שמעון און לוי, איינער איז א עד אויף פ' א' מיט זאנוויל. און איינער איז שמעון צוזאמען מיט זאנוויל איז א עד אויף די צווייטע יאר, און לוי צוזאמען מיט זאנוויל איז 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 א עד אויף די דריטע יאר. so וואס גייט דא געשען איז אז אז בעצם אויב אויב אונז גיימער, עס איז בעצם מנין ביי איז אביסל funny, ווייל מצד אחד זאגסטו עס זענען דריי עקסטערע עדות, אבער פאר אזוי ווייט ווי עס זענען דריי עקסטערע עדות, איז אפשר דריי עקסטערע עדות קענען נישט מאכן איין גרויסע חזקת שלש שנים. וואס גייט געשען איז דא, מען גייט זיי אלע צאמשטעלן און מאכן איין גרויסע חזקת שלש שנים, אבער אויב אזוי די פראבלעם איז, אז ווי אזוי האב איך established די שלש שנים דורך קרובים? זאגט די משנה ניין. סוף כל סוף, דאס איז נישט צאמגערוקט. דו האסט צוויי כשר'ע עדים אויף פ' א', דו האסט צוויי כשר'ע עדים אויף פ' ב', האסט צוויי כשר'ע עדים אויף פ' ג', איך care נישט ווער וויאזוי דאס, איך ווייס one plus one plus one equals one, און אויב אזוי איז דא דא איין געוואלדיגע חזקת שלש שנים, און זענען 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 דריי עדות לגבי קירבה, אבער יעצט וואס גייט וואס גייט דא געשען איז אזוי, לגבי קירבה זענען זיי טאקע דריי separate עדות, וואס דא דריי אנדערע הגדות עדות און קבלות עדות, דריי אנדערע וואס ער האט געזען האט ער נישט געזען וכו' וכו', וועגן דעם זענען זיי דריי אנדערע עדות, אבער מה שנוגע צו די בית דין צו צאמשטעלן די די mathematics דא, איז וועגן דעם איז עס א עדות אחת לחזקה. פיין. איז אין דעם משנה געשטאנען בעצם צוויי יסודות'דיגע הלכות, מינוס זיי. די ערשטע הלכה איז א basic הלכה וועגן וועגן הזמה, אז אויב מ'איז מזים דארף מען צאלן די געלט. פיין. די צווייטע הלכה איז געווען אז מ'קען establish ן חזקה נישט נאר אויף צוויי עדים וואס האבן געזען דריי יאר, מ'קען זען מ'קען establish ן חזקה דורך דריי groups פון עדים וואס האבן געזען איין יאר נאכן צווייטן. און פון דעם איז ארויסגעקומען נאך א חידוש, אז אפילו ס'איז דא קרובים all along the way, ווילאנג ס'איז דא עד אחד מצטרף עמהן אין יעדע איינס, איז עס נישט קיין שום פראבלעם אוועקצושטעלן אזא חזקה. גמרא משנה לא כרבי עקיבא דתניא אמר רבי יוסי כשלח אבא חלפתא אצל רבי יוחנן בן נורי. רבי יוסי בר חלפתא'ס טאטע האט געהייסן וויאזוי? נו ווי זאגט רבי יוסי בר חלפתא? basics איז הא? ניין רבי יוסי בר חלפתא'ס טאטע געהייסן יא רבי יוסי בר חלפתא איז זיין טאטע געהייסן אבא יא די טאטע חלפתא געגאנגען לערנען ביי רבי יוחנן בן נורי ללמוד תורה ואמרי לה פארקערט רבי יוחנן בן נורי איז געקומען אצל אבא חלפתא ללמוד תורה אמר לו הרי שאכלו שנה ראשונה ופני שניים שני ופני שניים שלישי ופני שניים די מעשה אין אונזער משנה מאי אמר לו הרי זו חזקה אמר לו האט די אנדערע צוריק געזאגט אף אני אומר כן איך זאג אויך אזוי אלא שרבי עקיבא חולק בדבר בדבר זה רבי עקיבא דינגט זיך פארוואס רבי עקיבא אומר ס'שטייט על פי שניים עדים יקום דבר וואס מיינט דבר דבר ולא חצי דבר רבי עקיבא זאגט אז ס'איז גארנישט ווערד, פארוואס איז גארנישט ווערד? ווייל ס'איז נישט קיין עדים קענען אוועקשטעלן א דבר, יעצט א דבר no problem, א חצי דבר, איין יאר חזקה, איין יאר חזקה איז נישט קיין דבר, און אויב אזוי איז דאס איז נישט קיין דאס גארנישט. רבי עקיבא האלט אז יעדע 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 א עדות קען נאר אוועקשטעלן א גאנצע זאך, דאס איז נישט קיין גאנצע זאך, דאס איז א האלבע מעשה. ורבנן האי דבר ולא חצי דבר מאי אודא ליה, וואס זאגן זיי וועגן דעם נושא פון דבר ולא חצי דבר? איז איז אזוי, זאגט די גמרא אילימא למטעא אחד אומר אחת בגבא ואחד אומר אחת בכריסה, האי חצי האי חצי דבר, חצי עדות היא. אזוי דארף מען ליינען יא, די ב"ח. יא, דארף ארויסנעמען די ו'. meaning, די גמרא'ס ערשטע solution איז אז פון דבר ולא חצי דבר וועל איך זאגן אז די רבנן, די רבנן וועלכע רבנן? די רבנן וועט זאגן אז מען קען יא מאכן עדות אויף א חצי דבר, דהיינו אז די עדות פון תשפ"א איז א גאנצע גוטע כשר'ע עדות, די די עדות פון תשפ"ב איז א גאנצע גוטע כשר'ע עדות און מען קען זיי מצרף זיין, איז רבי עקיבא זאגט ס'איז א חצי דבר, תשפ"א איז גארנישט, וואס האב איך פון תשפ"א? איז zero plus zero plus zero equals zero, ממילא האב איך גארנישט פון, כ'האב נישט גארנישט פון די גאנצע מעשה, ווייל א חצי דבר איז א zero, איז אויב אזוי די zero מיט נאך א zero איז גארנישט. יעצט, יעצט, יעצט ווען ס'קומט צו חזקה, וואס האלטן די רבנן? אז יעדע יאר איז א point three מיט א point three מיט א point three, איז דעמאלטס equals one, איז דאס איז יא עפעס, איז דאס איז די, דאס איז די חילוק פון ווי אזוי די רבנן קוקן עס אן און ווי רבי עקיבא קוקט עס אן. so, יעצט, די רבנן פון אונזער משנה זיכער האלטן נישט דבר ולא חצי דבר זאל מיינען דאס וואס רבי עקיבא זאגט. און וואס קען עס יא מיינען? זאגט די גמרא, okay, איז לאמיר try ען עפעס אנדערש. ס'איז דא א מיידל ווערט א גדולה דורך דעם וואס איז מעיד אז זי האט שתי שערות. יעצט קומט איין עד אין בית דין ער זאגט איך האב געזען א א שערה בגבה, און די אנדערע זאגט ער האט געזען א שערה בכריסה. איז יעמאלט איז דא אויף יעדע שערה איז דא א איז דא א עד אחד, איז וואלסטו געוואלט מיינען אז דאס מיינט חצי דבר, דהיינו אז די צוויי קענען זיך נישט מצרף זיין פאר ווען די צוויי קומט אויס אז דא שתי שערות, זאגט די גמרא דא האסט נישט קיין פראבלעם פון חצי דבר, דא איז א פראבלעם פון חצי עדות, דו האסט א עד אחד אויף דעם און א עד אחד אויף דעם. meaning, דו האסט נישט established אויף קיין איין זאך מיט צוויי עדים אז ס'עקזיסט בכלל. meaning אזוי, דו קומסט נישט אריין אין די גאנצע סוגיא. א עד אחד איז גארנישט ווערט, right? א עד אחד קען נישט טוישן די חזקה פון א מענטש, ער קען נישט טוישן די הלכה פון א מענטש. דא קען מען נעמען דעם מענטש מאכן פון א קטנה צו א גדולה. און דו האסט עס געטון מיט א עד אחד וואס האט געזאגט A און א עד אחד וואס האט געזאגט B. יעצט, מ'ווארט, די זאך איז dead on arrival, איך האב נישט גארנישט, איך קען, איך האב נישט מיט וואס צו ארבעטן אפילו. פאר דו גייסט אנהייבן focus ן אויף די part פון אחת בגבא און אחת בכריסה, focus אויף די part אז ס'איז עד אחד און עד אחד און עד אחד און עד אחד איז גארנישט. ווילאנג צוויי עדים זענען נישט מעיד אויף איין זאך איז די גאנצע זאך גארנישט ווערט. so דאס איז אזוי ווי איין עד וועט קומען אויף תשפ א און א אנדערע עד וועט קומען אויף תשפ ב און אן אנדערע עד אויף פ ג. דאס איז נישט קיין פראבלעם פון חצי דבר. דא איז די פראבלעם אז תשפ א האב איך נישט established מיט עדים אז ער האט געגעסן בכלל, איך ווייס גארנישט. so דאס איז נישט קיין שייכות, דאס איז חצי עדות. so נישט דאס מיינט דבר ולא חצי דבר. ס'איז זיכער נישט גארנישט ווערט. איז אויך garbage. וועגן תשפ א האסטו צוויי עדים וואס האבן, דו ווייסט אז תשפ א איז דא געווען א חזקה? ניין, לויט די רבנן אזא קען עס נאך נישט זיין גוט. וואס? איין עד איז געווען פ א, איינער פ ב, איינער פ ג, וואס וויאזוי ווייסטו אז תשפ א האט ער דא געגעסן? זיכער, פשוט ס'איז נישט גוט. און וואס וועט זיין דבר ולא חצי דבר? חצי דבר, חצי עדות היא. אלא למעוטי שניים אומרים אחד בגבא ושניים אומרים אחד בכריסה, און די רבנן זאגן אז ס'איז נישט גוט. יעצט again, וואס מיינט שניים? יעצט, אויב טאקע שניים זאגן אחד בגבא, שניים זאגן אחד בכריסה, וואס דעמאלטס איז דא אויף יעדע איינע פון די סימנים, אויף יעדע איינע פון די שערות איז דא א גאנצע עדות. און די רבנן זאגן אז דאס איז פסול. okay, לאמיר לאמיר פשוט אוועקשטעלן. אונז האבן יעצט געזאגט אזוי, די רבנן האלטן פ א, פ ב, פ ג, יעדער איינס האט זיך צוויי עדים איז זיך מצרף, אבער אחת בגבא אחת בכריסה איז נישט מצרף. פאר וועלכע סיבה אין די וועלט? וואס איז די חילוק? אויב, נאכאמאל, כולי עלמא מודה איין שערה איז נישט קיין סימן, איז נישט קיין סימני בגרות. איז איין שערה גארנישט ווערט. פונקט אזוי ווי איין יאר איז אויך גארנישט ווערט. מה נשתנה? מה נשתנה אז דא, למעשה די גמרא זאגט אז דאס איז די חילוק. אז דא האבן מיר חצי דבר וועט מען מעיד זיין אז די רבנן וואס זענען זאגן אז תשפ א, פ ב, פ ג זענען זיך יא מצרף דריי אנדערע כיתה עדים, זיי האלטן אז דאס קען יא, זיי וועלן מודה זיין אחת בגבא אחת בכריסה איז נישט גוט. תוס' מסביר די חילוק. זאגט תוס' אז די ווארט איז אז לאמיר זאגן צוויי עדים זאגן אחת בגבא, okay? פאר די אנדערע צוויי עדים, פאר די אנדערע, ס'איז א גאנצע עדות, no problem. ס'איז א גאנצע עדות אויף א האלבע מעשה, okay? וואס טוט בית דין, וואס טוט בית דין מיט די information? אחת בגבא, אחת בגבא, בית דין גייט זאגן אז יעדע מיידל וואס איז זעקס יאר אלט האט אחת בגבא. און דאס איז גארנישט ווערט, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. meaning אחת בגבא האט zero significance, און דאס איז אזוי ווי איינער קומט אריין אין בית דין זאגן וואס די וועטער איז געווען. בית דין גייט נישט אראפשרייבן די עדות, ס'האט נישט קיין שום חשיבות legally, דאס האט גארנישט, דאס האט נישט קיין שום שייכות. און דאס, דאס איז zero. יא, בעצם אונזער, לאמיר דא עומד זיין אויף א יסוד. די מחלוקת רבי עקיבא און די חכמים איז, אויב ווען דו האסט אזא מין עדות, איז עס zero plus zero plus zero, אדער איז עס point five plus point five. איז א ריזיגע חילוק. די חילוק איז אויב ultimately קענסטו דא אוועקשטעלן א גאנצע wall. יא? so, so ביי חזקה, ערשט לאמיר זען ביי א case ווי אפילו די רבנן זענען מודה. שניים אומרים אחת בגבא ושניים אומרים אחת בכריסה, איז די רבנן מודה צו רבי עקיבא אז חצי דבר. פארוואס? ווייל אחת בגבא, דו קענסט האבן צוויי עדים פון היינט ביז מארגן, אחת בגבא איז א גארנישט. zero plus zero איז באלד קומען ברענגען נאך א zero איז אחת בכריסה, האב איך ווידער גארנישט. גארנישט מיט גארנישט איז גארנישט. מה שאין כן. פארוואס זאל בית דין האלטן די information? דאס גופא, דא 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 שטעקט די גאנצע זאך. בית דין האלט נישט קיין unimportant information. דאס מיינט א חצי עדות וואס איז garbage. דאס איז א garbage, ס'איז גארנישט, איך קען נישט ארבעטן מיט דעם, איך האב נישט צו טון מיט דעם, איך גיי נישט יעצט store ן אלע information אין די וועלט, איך האב נישט קיין צייט. איז אויב אזוי meaning ווען דו deliver סט נישט גארנישט וואס ער איז ראוי, ס'איז נישט נוגע יעצט גארנישט, פיין. מה שאין כן, בית דין קען נעמען one plus one plus one equals דאס, בית דין קען עס טון אין א case ווי דו האסט valuable information, וואס דו האסט געהאט א סיבה צו establish ן information, יעצט קענסטו מאכן די mathematics אליין און establish ן אז דא איז געווען חילוק, דאס קען מען טון. צוויי מענטשן זאגן תשפ א האב איך געוואוינט אין דיין פעלד. ווייסט דאס איז נוגע? דאס איז נוגע צו איך בין א גנב אדער נישט. בית דין דא דא איינס פון צוויי זאכן, אדער איז עס מיין פעלד, אדער דארף איך דיך יעצט צאלן פערציג טויזנט דאלער rent. okay? איינע פון די צוויי זאכן איז די בית דין, בית דין שרייבט אראפ די עדות. okay, פ' בית קומט אריין א group פון עדים און זיי זאגן אז איך האב געגעסן. בית דין שרייבט אראפ די עדות. קומט פ' גימל, אה! העי, בית דין צוזאמשטעלן one plus one, וועט בית דין זאגן okay דא געווען חזקה איז געוואלדיג, בית דין וועט אליין מאכן די math. אבער די ווארט דא איז אז דא א ריזיגע חילוק אין די צוויי ענינים און דאס איז צו די עדות לכשעצמה האט רעכט צו שטיין אויף צוויי פיס, האט ער א רעכט אז מען זאל זיך מתייחס זיין צו אים ווי א עדות, אויב יא יא אויב נישט נישט. זיי דארפן נישט, ניין, וואס דארפן זיי קומען בבת אחת? לאמיר זאגן, קען זיין. איז איז אזוי, אזוי זאגט תוס', און דאס איז דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע, דאס איז א וויכטיגע יסוד. קוק אריין אין תוס', זאגט תוס' אזוי. תוס' אלא למעוטי שניים. איז תוס' דינגט זיך אויף די רשבם'ס דאס. כ'האב נישט געזאגט וואס די רשבם'ס פשט איז, איך האב געוואלט תוס' איז א סימפלע פשט, זאגט אזוי, אבער לא דומה לעדות חזקה, די עדות פון שתי שערות, דהכא אין עדות אן עדות בלא עדות שני אחרונים, ואין מועיל, meaning די פון די אחת בגב ואחת בכריסה, ואין מועיל לשום דבר בעולם, לקח לקח וחצי דבר, אבל שניים ראשונים, אף על פי שאין עדות מועיל לענין חזקה, מקום כאן נפקא מינה בעדות של שניים פנים דבר שלם היא. דאס הייסט א דבר שלם, דאס איז נישט קיין חצי עדות, דאס איז א גאנצע עדות. יעצט דריי אנדערע עדיות שלימות קענען זיך מצרף זיין לגבי חזקה. אבער דאס שטיין, אונז האמיר געזאגט אז דאס איז א point three מיט א point three מיט א point three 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 whatever ביז ס'איז equals one, אבער ס'איז נישט אמת. ס'איז עכט א גאנצע עדות. ווען אונז קומען אן דריי עדים וואס תוס' זאגט איז אז ס'איז נישט, דאס איז א גאנצע עדות לגבי עפעס אנדערש, אבער דאס איז א גאנצע עדות, און דאס איז א גאנצע עדות, דאס איז א גאנצע עדות, קען מען מאכן די math אליין און אלעס צוזאמשטעלן. לאמיר גיין ווייטער. אמר רב יהודה אחד אומר אכלה חיטים ואחד אומר אכלה שעורים הרי זו חזקה. so רב יהודה זאגט אז אחד איינער דא רעדט מען פון איין כת עדים יא ס'באשטייט פון צוויי עדים איינער זאגט אז ער האט געגעסן חיטים די אנדערע זאגט ער האט געגעסן שעורים און דאס איז זיך מצרף איז יעצט ער האט פארשטאנען whatever יא אלע איינער זאגט איינער זאגט דריי יאר חיטים איינער זאגט דריי יאר שעורים האט די גמרא פארשטאנען אז יעדער איינער איז מעיד בסירוגין, meaning איין עד איז מעיד פ' א' פ' ג' פ' ה', די אנדערע איז מעיד פ' ב' פ' ד' פ' ו', לאמיר זאגן, יא? זאגט די גמרא, מתקיף לה רב נחמן בר דמתא אחד אומר אכלה ראשונה שלישית חמישית ואחד אומר אכלה שניה רביעית ושישית הכי נמי דהוי חזקה. meaning די גמרא פארשטייט דאס הייסט אויב איינער זאגט חיטים און איינער זאגט שעורים על כרחך רעדן זיי פון צוויי אנדערע יארן. אויב זיי רעדן פון צוויי אנדערע יארן איז וויאזוי ווילסטו דא establish ן א חזקה? דאס איז נאר פריער געשריגן אז מ'קען נישט. ס'איז גארנישט, דאס איז דאך נישט, מ'קען נישט establish ן א חזקה אזוי. איז אויב אזוי איז איז עס ווי קענסטו זאגן אזא זאך? אמר ליה רב יהודה הכי השתא התם בשעתא דקא מסהיד מר לא קא מסהיד מר, הכא תרוייהו בחדא שתא קא מסהדי. מאי איכא למימר בין חיטי לשעורה לאו אדעתא אינשי. זאגט ער ניין, נישט דאס איז די ווארט בכלל. בעצם זענען אלע מעיד אויף תשפ א פ ב' פ ג. יעצט איינער קומט זאגן אז ביידע קומען צוזאמען זאגן עדות אז דער מענטש דא האט געהאט א חזקת של לשון. יעצט בית דין גייט זיי cross examine ען. און בשעת זיי cross examine ען פרעגט מען אה האט געוואוינט דא ווי האסטו געזען ווי געקומען ווי ווייסטו און ער גייט ארויסשלעפן information. און די information וואס בית דין האט יעצט באקומען פון איינעם איז אז עס איז געווען חיטים און די אנדערע איז באקומען שעורים. איז סלקא דעתך אמינא מ'דארף ארויסווארפן אזא עדות וואס דאס וואס איך וואלט געטראכט ס'איז גארנישט ווערט, קא משמע לן ניין. חיטים שעורים ער דארף עפעס אריינקוקן וועלכע זאך ער האט געזען ער אקערט ער טרעקטערט ער דאס. יא. ניין. צוויי עדים אויף די זעלבע דריי יאר. איז די פראבלעם איז אסאך מאל אבער אפילו דו זעסט נישט אלעס, אבער אויב דו זעסט עפעס און דו זאגסט עס, און ס'איז נישט אמת, אדער עפעס inconsistent, דאס קען זיין א פראבלעם. קא משמע לן ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווייל מ'דארף נישט מקפיד זיין אז די, meaning די עדים ווען זיי זעען אז יענער פארט מיט א טרעקטער, דארפסט פארשטיין, א האלבע יאר זעט מען בכלל נישט וואס איז דארט נוגע, איז. ניין ניין ניין, ניין דאס דאס זאגט נישט די גמרא, די גמרא זאגט אז אז אפילו ביידע זעהן ביידע זאגן אויף די זעלבע זאך, און איינער זאגט חיטים און איינער זאגט שעורים איז אויך נישט קיין פראבלעם ווייל מ'דארף נישט מקפיד זיין. איז געשטאנען אין די משנה שלושה אחים ואחד מצטרף אמנה ריידי שלוש אויס ווען זיי זאך זאך זאך. יא, meaning נאכדעם וואס אונז האבן established די לא כרבי עקיבא אז מ'קען יא זאגן איין יאר באזונדער צוויי כת עדים אויף יעדע יאר, האבן מיר געזאגט אז ס'קען אויך זיין א ברודער אין יעדע איינע פון די groups עס איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, ההוא שטרא דהוו חתימי עליה בי תרי. okay. האבן געחתמעט אויף דעם ראובן און שמעון. okay. יעצט נישט ראובן און שמעון, ראובן און תנחום. okay. ראובן און תנחום האבן געחתמעט אויף דער שטר. וואס שטייט אויף דער שטר? אז פלוני האט געבארגט געלט פון אלמוני. יעצט ראובן מיט תנחום. יעצט איז געקומען אזוי. שכיב חד מינייהו, ראובן איז געשטארבן. יעצט, אונז דארפן מיר legally verify ען די חתימות פון די שטר. so, צו verify ען legally די חתימות, דארף מען ברענגען מענטשן וואס קענען מעיד זיין אויף די חתימות אז עס זענען ריכטיגע חתימות. יעצט, תנחום איז נישט קיין פראבלעם, ווייל תנחום לעבט. so תנחום איז אראפגעקומען אין בית דין און געזאגט, דאס איז מיין חתימה. ער זאגט דאס איז זיין חתימה, איז we're good. יא? so, תנחום'ס חתימה איז verified. יעצט, אתא אחוה דהאי קומען שמעון, און ער איז געקומען בדקאי וואס וואס דער ברודער לעבט נאך, ו, I'm sorry, אתא אחוה דהאי דקאי, וחד אחרינא לאסהודי חתימת ידיה דאידך. יעצט, אויב דער מענטש אליין איז נישט דארט, meaning אויב תנחום אליין לעבט נישט, איז די ווי אזוי גייט מען establish ן ראובן'ס חתימה? דורך דעם וואס צוויי עדים וועלן זאגן אז דאס איז זיין חתימה, no problem. איז געקומען שמעון מיט פלטיאל, און זיי זענען געקומען establish ן די חזקה פון ראובן. סבר רב הונא, מים איינעם עס ניתן געמאכט מאכן מיט דעם זרע ומוען, איז האט רב הונא געהאלטן אז דאס איז אונזער משנה, ווייל סוף כל סוף איז נישט קיין פראבלעם, דאס אז אז שמעון established, היות שמעון קומט מיט פלטיאל, און ראובן איז געקומען מיט תנחום, איז אפילו סוף כל סוף די גאנ די פעלד גייט מען דא יעצט מוציא זיין, די הלוואה גייט מען דא יעצט מוציא זיין דורך ראובן מיט שמעון צוזאמען, אבער היות ראובן איז געווען מיט תנחום און שמעון מיט פלטיאל איז נישט קיין פראבלעם. וואס זענען צוויי אנדערע עדות און יעדער איינער האט א נאך א קשר מיט אים, איז ער מגיד. אמר ליה רב אשי ס'איז נישט אמת, מי דמי, התם דנפיק נחי ריבעא דממונא אפי מדחד, אפי מדאחר, הכא נמי ריחא דממונא אפי מדאחר. basically דו זאגסט דא א ריזיגע חילוק. די חילוק איז אזוי, סוף כל סוף, ווען דו האסט א דין תורה, ווען דו האסט א הלוואה, טויזנט דאלער, און מ'האט יעצט מוציא געווען די הלוואה על פי שנים עדים מקבלים דבר, וויפיל, לאמיר זאגן בעצם האט יעדער יעדער איינער פון די עדים מוציא ממון געווען? fifty fifty, בעצם הונדערט פראצענט fifty, אבער אבער לאמיר זאגן דו קענסט עס אנקוקן fifty fifty, fifty fifty איז פיר עדות, fifty fifty איז די fair וועג ווי אזוי מ'איז מוציא ממון, יעצט ווען דו האסט דריי ברידערס, ווער דער אחד מצטרף עמהן, יא? אונז האמיר דא מוציא געווען ממון, fifty, נאר fifty percent על פי די ברידערס, און ממילא fifty percent על פי די ברידערס איז okay, ווייל אויב לאמיר זאגן ראובן מיט מיט תנחום קומען דא מעיד זיין אויף דריי יאר איז fifty fifty אויף יעדע איינע פון די עדים, fifty איז perfect. איז היות דא איז דא דריי עדים, דריי ברידערס, אבער דריי ברידערס צוזאמען ברענגען fifty, און נאכדעם איז דא אנדערע עדים, נישט קיין פראבלעם. איצט דא, דא איז נישט אזוי, ווייל דא, אונז גיימיר דא מוציא ממון זיין די הלוואה, איז ס'איז דא דא צוויי כיתה עדים, יא? אבער ס'גייט דא אויסקומען אז איינער האט מקיים געווען זיין אייגענע חתימות. תנחום האט קעגן זיין אייגענע חתימות. יעצט וואס איז דא געשען איז אז ראובן און שמעון גייען אין א געוויסע וועג מוציא ממון זיין דריי פערטל פון די דין תורה, דריי פערטל פון די געלט, ווייל ווייל האלב פון זיי זענען האלב פון די האלב פון די initial עדות און האלב פון די צווייטע עדות. יא ווייל אן דעם וואס שמעון זאל קומען איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין איז נישט דא איז איז אויב אזוי ווען מען עס אנקוקן אז זיי זענען responsible דא פאר דריי פערטל פון מוציא ממון זיין געלט ממילא זיי האבן נישט קיין proportionate percentage פון די חיוב ממון דא און ממילא איז זיין א פראבלעם. okay דאס איז די דאס איז די דאס. לאמיר זעהן. פיין. מיר דא בלייבן.